Pamiarsa, ogoh-ogoh sekaa truna ST Taruna Dharma Sastra, Banjar Tengah Sidakarya, Denpasar Selatan, embas dados jayanti siki ring kasanga festival warsa 2026. Selanturnyané jayanti kaping kalih olih ST Sukarela, Banjar Kepisah Pedungan, raris jayanti ketiga olih ST Swadarmita, Banjar Cerancam Kesiman, Denpasar Timur. Kasanga festival warsa 2026, kamargiang olih pemerintah Kota Denpasar, tanggal 8 Maret, sampun resmi katutup olih Wali Kota Denpasar, Gusti Ngurah Jaya Negara, kasarengin Wakil Wali Kota miwah OPD sané mapaiketan. Panutupan inucap taler kaidin antuk nyobiahang para jayanti lomba sané kamargiang daweg tanggal 6 kantos 8 Maret. Pengumuman indik jayanti kasanga festival kasanggra dahat ageng olih krama miwah soang-soang banjar. Anutin saking asil putusan panureksa lomba ogoh-ogoh kasanga festival warsa 2026, jayanti siki olih ST Taruna Dharma Sastra, Banjar Tengah Sidakarya, jayanti kalih ST Sukarela, Banjar Kepisah Pedungan, miwah jayanti ketiga ST Swadarmita, Banjar Cerancam Kesiman, raris jayanti harapan satu olih ST Satya Dharma, Banjar Pekandalan Sanur Kaja, harapan kalih ST Swastika, Banjar Pekambingan Dauhpuri, tur harapan tiga ST Mekarsari, Banjar Kesambi Kesiman Kertalangu. Pinaka cihna apresiasi, tios nerima piagam penghargaan, para jayanti taler molihang jinah, majeng jayanti siki 50 yuta rupiah, jayanti kalih 40 yuta rupiah, miwah jayanti tiga 30 yuta rupiah. Kawéntenan 16 pamilet lomba ogoh-ogoh taler nerima hadiah 30 yuta rupiah, sané kasukserahang langsung Wali Kota Denpasar sareng wakil tur pimpinan OPD. Perasaan cukup puas dan tidak ada sombong. Semoga untuk tahun depan karya-karya semeton sekaa truna, khususnya di Kota Denpasar, bisa semakin meningkat dan karya di tahun ini sudah bagus-bagus semuanya. Dan di tahun depan semoga Kesanga Fest lebih meriah lagi dan mungkin bisa ditambah lagi nominasi pesertanya. Tidak ada memprediksi. Ya, tapi ya. Jadi kita di sini langsung real saja di pengumuman. Lianan punika, ogoh-ogoh ST Cantika saking Banjar Sedana Merta sané sadurungnyané katarkayang sida embas dados jayanti olih sawatara pecinta ogoh-ogoh, embas dados jayanti papurit ring kasanga Festival Denpasar. Ring galah inucap, taler kawedarang jayanti lomba kategori tiosan sakadi lomba ogoh-ogoh mini, tapel, sketsa, lomba bapang barong, lomba makendang, tur baleganjur, saha nyukserang piagam penghargaan majeng tokoh, seniman, saha pendukung acara. Ari Wiratmaja miwah Edi, Bali TV.